Shwmai a chroeso i'r wers Adobe Express yma ar thema'r ail ryfel byd. Nawr, nôl yn ystod yr ail ryfel byd, roedd y ddwy ochr yn defnyddio cod i guddio'r negeseuon nhw'n danfon iddi gilydd rhag ofn bod yr ochr arall yn dysgu am eu cynlluniau nhw. Nawr, ym Mhrydain, mewn lle enw Bletchley Park, roedd tîm o bobl clyfar iawn yn ceisio torri cod yr Almaenwyr mwyn dysgu beth oedd eu cynlluniau nhw. Yn y weithgaredd yma, i ni'n mynd i ddysgu am cyffr Cesar. Nawr, yn ôl pob sôn, Iwl Cesar, yr ymerawdwr Rufeinig nath ddyfeisio y dull yma o greu cod. Ond i ni'n mynd i edrych ar sut i greu cyffr Cesar a'i roi fe ar ddyluniad gyda neges gudd a delweddau addas ar gyfer yr ail ryfel byd. Nawr, yn ystod y fideo, fyddwch chi'n gweld fi'n agor ac yn defnyddio delweddau o dudalen gwe cryptograffiaeth. I fynd i'r dudalen yna, ewch i'r ddolen sydd ar waelod y sgrin nawr. Ac os ych chi'n gwylio ar YouTube, mae yna ddolen i chi glicio arno fe hefyd yn y disgrifiad. Iawn te, bant â ni. Dyma fi ar sgrin cartref Adobe Express. Nawr te, dewch chi gael newid iaith Express i fod yn Gymraeg. I wneud hynny, cliciwch ar yr eicon yng nghornel top ochr dde y sgrin a mynd i'r settings, clicio'r y gogen fan hyn. Ac o dan y settings y gosodiadau, dwi'n mynd i newid yr iaith le mae'n dweud language fan hyn, clicio fanna a newid draw i'r Gymraeg. Cliciwch ar y botwm plus yn y cornel top ochr chwith a dwi'n mynd i ddefnyddio cynfas sydd ar draws. Felly clicio ar draws. Cyntaf dwi'n mynd i wneud yw dwi'n moyn rhyw fath o gefndir i hwn sydd yn edrych fel cod. Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i glicio ar elfennau ar yr ochr chwith. Ac yna, lan fan hyn, dwi'n mynd i ddewis tab cefndiroedd a dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am y gair Saesneg cod. Mae llwyth o ddewisiadau defnyddiol fan hyn allech chi ddefnyddio. Lot fawr ohonyn nhw fydde'n effeithiol iawn. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld yr un dwi'n hoffi, sef hwn. Felly, dwi'n clicio arno fe a wneud e osod e fel cefndir. Allwch chi hefyd glicio ar rhain a fydd e'n newid y cefndir i chi os ych chi moyn gweld nhw yn faint llawn. Reit, dewch i ni gael arbed y prosiect yma nawr cyn bwrw ymlaen ymhellach. I arbed y prosiect, dwi'n clicio fan hyn, yn y cornel top ochr chwith, a dwi'n ei roi'r teitl Torri'r Cod. Dewch i ni gael dod i fewn te a'n olwyn cyffr Cesar. Felly, agorwch y wefan cryptograffiaeth lan. Dyma fe fan hyn. Mae dolen ar y sgrin, a os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube, mae dolen hefyd yn y disgrifiad o dan y fideo. Iawn, felly, os sgrolio i lawr nawr, heibio'r wybodaeth am Alan Turing a torri cod peiriant enigma, dyma beth dwi eisiau yw'r delweddau yma fan hyn. Felly, dwi'n mynd i glicio right click ar y cylch mawr, a dwi'n mynd i ddewis copy image, dyma fe fan hyn, copio'r ddelwedd. Nôl y fi Express, dwi'n mynd i glicio i ffwrdd o'r cynfas, felly ar y llwyd fan hyn, glicio a dewis glido, paste, neu chi ddefnyddio Ctrl V. Os ych chi'n defnyddio Chromebook, i glicio, mae angen i chi glicio ar eich trackpad gyda 2 fus ar yr un pryd. Dyna'r cylch cyntaf. Nawr, dwi ddim yn moyn y cefndir gwyn yma, felly dwi'n mynd i docio yr ddelwedd yma i siap cylch. Felly gyda yr cylch wedi ddewis, dwi'n mynd i ddewis tocio ar yr ochr chwith, dewis cylch o'r siapiau a dyle hwnna docio hwnna yn berffaith. I weld e wedi tocio, jyst cliciwch i ffwrdd, dyna ni hapus iawn gyda hwnna. Nawr, dwi'n mynd i osod hwnna draw fan hyn, yr ochr dde, dwi'n mynd i ailfeintio hwnna chydig, tyma bach yn fawr. Nawr te, dewch ni gael dod i fewn ar cylch mewnol. Felly, nôl y fi i wefan cryptograffiaeth, a trwy hyn dwi'n mynd i gopio yr cylch llai fan hyn. Glicio, copy image. Nôl i Express, glicio i ffwrdd o'r cynfas fan hyn, glido. A dyna ni. A nawr dwi'n mynd i wneud yr un peth to gyda hwn. Dwi yn mynd i docio hwn i siap cylch, clicio i ffwrdd, a nawr mae eisiau ni ailfeintio hwn fel bod e'n ffitio yn berffaith tu fewn i'r cylch arall. Nawr, dewch i ni gael adeiladu ochr chwith y dudalen a dod mewn â delweddau addas ar gyfer yr ail ryfel byd. Felly, ar ochr chwith fan hyn, dwi'n mynd i ddewis cyfryngau y tro yma, ac yna ar y top, dwi'n mynd i ddewis lluniau a dwi'n mynd i chwilio am World War II. World War a rhif 2. A chwilio. Mae llwyth o ddelweddau
defnyddiol fan hyn. A dwi'n meddwl bod fi'n i ddechrau gyda awyren neu awyrennau falle. Dwi'n hoffi yr un yma o'r 3 awyren. Felly, na i ddod mewn ar llun. Yna i fi yn mynd i ddefnyddio y teclyn tynnu'r cefndir. Felly, dwi'n dewis y llun, ac ar y chwith fan hyn, fe welwch chi y ci bach hapus fan hyn. Dwi'n clicio ar y ci bach hapus. Nawr te, gallwch chi wneud hwnna gyda un awyren unig, sy'n rhaid i chi gael 3 fel sydd fi o gwbl. Nawr, dwi'n hoffi reina, ond dwi'n moyn cyfuno reina gyda'r cefndir yn fwy. Felly, allan ni ddefnyddio y togl anrhyloiwedd, iawn, sy'n mynd i wneud e'n fwy tryloiw. Ond, dwi hefyd yn hoffi rhain y dulliau cyfuno, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r dull cyfuno lluosogi, dyna ni. A mae'n troi delweddau fod yn rhyw fath o gysgod tywyll. Dyna ni. Felly bod fi'n mynd i golli'r awyren ucha na felly. Ydw. Mae hwnna'n iawn. Iawn, dewch i ni gael delwedd arall mewn te. Felly, ai nôl i'r cyfryngau ar ochr chwith. A dwi dal yn gweld y chwiliad World War II fan hyn. Felly na i chwilio am grŵp o filwyr, llawer iawn o ddelweddau effeithiol i gael fan hyn. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma fan hyn, dwi'n meddwl. Felly, dwi'n mynd i glicio ar y llun ac ychwanegu fe. Ac unwaith to, dwi'n mynd i gael gwared y cefndir. Felly, dwi'n mynd i dynnu'r cefndir wrth glicio ar y llun ac yna clicio ar y ci bach hapus. Nawr y tro yma, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio dull cyfuno, ond dwi yn mynd i ddefnyddio y togl anrhyloiwedd. A dwi'n mynd i ddod lawr ar togl anrhyloiwedd yma, yr holl ffordd i 0, fel bod fi ddim yn gweld y milwr o gwbl, ac yna dwi'n mynd i lusgo fe nôl i fyny, hyd y pwynt le fi'n hapus gyda faint i fi'n gweld ohono fe. A beth sylwch chi yw bod e wastad yn llai na beth chi'n meddwl. Nawr, dwi eisiau i'r milwr i fod yn y cefn, felly i wneud hynny, yn syml iawn, dwi'n dod i'r cornel top ochr dde, i'r stac heinau, a llusgo'r milwr i lawr o dan y cylchoedd. Yn y cornel gwag yma sydd ni, ar chwith y dalen, i ni'n mynd i roi ein cod cyfrwys. Felly, dewch i ni gael 2 ddarn o bapur ar gyfer ein cod. I gael darnau papur, fydden ni'n mynd i'r elfennau, ac yna i'r asedau dylunio. A dwi'n chwilio mewn hyn am paper yn Saesneg. A dwi'n chwilio am scrapin o bapur, bydde hwnna'n gweithio eitha da. Dwi'n licio hwnna. Dwi eisiau hwnna edrych fel bod rhywun wedi sgwennu'r neges yma ar hast a'i roi fe ar hast. Felly, dewch i ni gael cylch droi hwnna chydig gan ddefnyddio'r teclyn cylch droi. Ar gyfer ail ran y neges, dwi'n mynd i ddyblygu hwn. Felly, gyda hwn wedi ddewis, dwi'n mynd i ddefnyddio y botwm dyblygu, sy'n am yn hyn. Dwi'n mynd i newid yr ongl. Nawr, chi'n sylwi bod ni'n gallu gweld y papur wedi plygu fan hyn a bod e'n edrych union yr un peth ar y 2 ddarn o bapur. I wneud rhain i edrych fel 2 ddarn gwahanol o bapur, be dwi'n mynd i wneud yw defnyddio yr flipio neu troi llorweddol a vertigol. Felly, na i drial hwnna gynta, a wedyn hwnna. Dyna ni. A nawr, dwi ddim mor amlwg mae'r un darn o bapur i'r reina. Right, dewch i ni gael cod i roi ar ein papur. Yn ôl ar dudalen cryptograffiaeth, sgrolwch yr holl ffordd i'r gwaelod a welwch chi fotwm sydd yn mynd â chi i wefan gyda'r olwyn seifr cesar arni. Ar hwn, allwn ni droi'r olwyn fawr mwyn gosod y cod. Nawr, os dwi'n gosod yr A fawr drws nesaf i'r A'n llai, fan hyn, iawn, os dwi'n llusgo hwnna nôl o amgylch, a os i fi'n ysgrifennu neges mewn fan hyn, rhywbeth fel dyma neges ddirgel. Chi'n gweld, gyda A yn cyfateb i A, mae'r neges yn mynd i ddweud dyma neges ddirgel, a ni'n gallu darllen hwnna yn iawn. Ond, os i ni yn troi'r seifr wrth 3, iawn, felly troi wrth 3, a be mae hwnna'n meddwl yw bod yr A fawr yma'n symud ymlaen 3. 1, 2, 3. Felly nawr mae'r A fawr yn cyfateb i D ar yr olwyn fach. Wel nawr mae'r neges ddirgel, dyma neges ddirgel, yn edrych fel hyn. Dyma'r testyn sy'n dod mas nawr. Wrth rannu neges ddirgel mewn cod gyda'ch ffrindiau a dweud wrthyn nhw beth yw'r allwedd, beth yw'r cylchdro. Os dwi'n symud ymlaen i 8, dych chi'n cael trial e. So A i A fanna, 1 cam, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Felly, wrth symud ymlaen i 8, mae A nawr yn cyfateb i I dot.
A dyma ni, mae e nawr wedi newid y neges ddirgel eto. A chi'n gweld, wrth bod fi'n troi hwnna rownd, chi'n gweld y neges ddirgel yn newid fyna ar yr ochr dde. Felly, arbrofwch gyda hwn, dwi'n mynd i osod e fan hyn ar allwedd cylchdroi yw 8. Dwi wedi rhoi'r testyn fan hyn, a rowch chi y neges i chi moyn mewn fyna, a dwi'n mynd i gopio y testyn na. Dewis e, Ctrl-C ar y bysellfwrdd, neidio nôl i Express, a dwi'n mynd i ddod i fewn a blwch testyn, a dwi'n mynd i ychwanegu'r testyn, defnyddio Ctrl-V ar y bysellfwrdd i ddod â'r testyn na i fewn i'r blwch. Ailfeintio'r testyn na, cylchdroi e fel bod e ar y papur. Nawr, licen ni bod hwn yn edrych fel bod rhywun wedi ysgrifennu fe ar deipiadur. Felly, dwi'n mynd i chwilio am ffont sy'n mynd i roi'r naws teipiadur na i fi. Dyma ni, dwi wedi dewis ffont Courier Prime, ond wrth edrych, gallwn ni hefyd fod wedi dewis rai sy'n edrych fel llawysgrifen, fydde'r reina wedi bod yn effeithiol hefyd. Dewch i ni gael ail hanner i'r neges yma, te. Nawr, ar gyfer yr ail hanner y neges, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i ddyblygu y blwch testyn yma, achos fi'n hapus gyda'r ffont. Felly, dwi'n mynd i ddyblygu hwnna, dod lawr â hwnna i'r ail ddarn papur, ac yna cylchdroi hwnna, ac yna, dyna gyd sydd eisiau fi wneud nawr i newid y testyn. Felly, nôl y fi te i wefan Cypher Salad, fan hyn, a fe deipiau ail ran y neges. Newch yn siŵr bod chi'n cadw at yr un cylchdro o ran yr allwedd. Copio yr testyn yna, nôl y fi i'r project yn Express, a wedyn dwi yn mynd i ddewis y testyn yna ac yna defnyddio Ctrl-V i lido hwnna mewn. Gret, a dyna fy neges ddirgelu. A does neb yn gallu darllen hwnna o'n i bai bod fi yn rhoi yr allwedd cylchdro iddyn nhw. Nawr, allwch chi gylchdroi eich cypher chi fan hyn yn Express. Dywyswch y cylch mawr ac yna defnyddiwch yr teclyn cylchdroi i droi fe rownd. Fi'n mynd i osod hwn ar gylchdro 8, ble mae'r A fawr yn cyfateb i'r I dot fach, mwyn rhoi syniad i rywun sut allan nhw ddadgodio hwn. Be dwi'n mynd i wneud yn olaf te, i wneud hwn i edrych yn hen, yw rhoi troshain ar y dyluniad. Felly dwi'n mynd nôl i elfennau, ac yn yr asedau dylunio fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am, just y gair Saesneg, texture, gwead. Chi'n gweld chi'n mynd i weld llwyth o bethau fel hyn. Dwi'n chwilio am rhywbeth sy'n edrych fel hen bapur. Do mewn o hwnna. Nawr, bydd angen i chi wedyn i ailfeintio fe neu'n siŵr bod e'n llenwi'ch tudalen. Ar gyfer wneud hwn, dwi'n ffindo bod e'n helpu i zoomo mas tyma bach, i bellhau. Neu'n siŵr bod hwn yn llenwi'ch tudalen chi. Fel allwch chi weld, mae hwnna chydig yn rhy gryf ar y foment. Ond fel wnaethon ni gyda'r milwr a gyda'r awyrennau, dyna gyd dwi'n mynd i wneud nawr yw dod lawr ar anrhylaiwedd na, a na'r un beth dod lawr holl ffordd i 0 ac yna dod yn ôl i fyny a fe hyd y pwynt ble dwi'n hapus gyda'r effaith. Dyna ni, dwi'n hoffi fel mae hwnna'n disgwyl na dros y papur fyna. Dwi ddim yn ormodol. Sut allwn ni rannu hwn te? Wel, allwch chi glicio ar llwytho i lawrlwytho PNG, a wedyn gyda'r PNG na, allwch chi rannu hwnna yn ddigidol neu argraffu fe ar bapur. Ond hefyd, allwch chi rannu hwn yn ddigidol wrth glicio rhannu, dewis cyhoeddi i'r we, neu allwch chi hyd yn oed rannu fe'n syth i Google Classroom neu Microsoft Teams os ma'ch athrawon chi eisiau. Ar gyfer hwn, dwi'n mynd i glicio cyhoeddi'r ddolen, ac yna bydd dolen gyda chi fyna i gyhoeddi i'r we. A dyna ni wedi creu dyluniad torri'r cod ar gyfer yr ail ryfel byd. Mwynhewch!